Кэнчээри оҕо саадын үлэһиттэрэ кэлэн турабыт. Биһиги бүгүн бу биһи оҕолорбут олоҥхо оҕо холонон көрбүттэрин көрдөрөөрүбүт уонна бу биһи оҕолорбут тугу билэллэрин эһиэхэ билиһиннэрээри кэллибит. Биһиги оҕобут детсадыгар 93 сыллаахтан аҕалаан бу олоҥхону билиһиннэриини аҕалаабыппыт. Тоҕо диэтэххинэ, ол саҕана хаҥа дьэ сүүрээн бу саха тылын билиһиннэрии программата аҕаламмыта. Онно биһиги бастакы постановкабыт Ньургун Боотурга холонуу буолбута. Бу оҕолор олоҥхону кырдьык аллаха уустуктук ылыналлар. Ол гынан баран бу саха тылын хаамай баар хуох баайбыт, хаамай туохпут уус-уран тылбыт чыпчаала буолар. Биһи оҕолорбут бу манна тугу ылаллара диэтэххинэ, бу саха тылын именно дьиҥ чахчы тылларын билиһиннэрии, оҕо тылын саппааһын байытыы, оҕо фантазиятын сайыннарыы. Оттон уонна бу уол оҕоҕо холобура саха бухатыыра холобур буолара эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар көмөлөһөрө. Оттон кыыс оҕоҕо кыыс куо курдук нарын-намчы саха кыыһа буоларыгар көмөлөһөр дии саныыбын. Биһи бу олоҥхону үөрэтиигэ 5-6 саастарыттан хаҕалыыбыт. Итиннэ хаамай оҕо бу олоҥхону остуоруйа курдук ылынара хаамай сөптөөх бириэмэтэ дии саныыбыт. Олоҥхобун кружок үлэтин кэмигэр билиһиннэрэбин. Алтынньы ыйтан саҕалаан икки бөлөххө хайдыһан улахан уонна бэлэмнэнии бөлөх оҕолоругар тус-туһунан ыйга биирдэ кружок үлэтин быһыытынан билиһиннэрэн олоҥхону. Олоҥхо тыла-өһө сүрдээх ыарахан, дэбигис киһи өйүгэр өйдөммөт, улахан да киһи өйдүү сорох тылларын кыайан өйдөөбөт буолар. Ол иһин тылын-өһүн судургутутан, остуоруйа курдук кэпсээтэххэ, оҕоҕо өйүгэр ордук тиийимтиэ буолар. Хайдах, ханнык ньыманы туттан дьэ бу олоҥхону билиһиннэрэр эбит буоллахпытына диир буоллахха манна бу тестопластика диэн тиэстэнэн оҥоһуктар бааллар. Маны тиэстэнэн оҥорон бу бухатыырдары, бу Эрчимэн Бэргэн олоҥхо герой оҥоһуктара бу Эрчимэн Бэргэн турар бэйэтэ. Маннык оҥорон макет оҥоһуктарга киллэрэн биэрэн кэпсээтэххэ оҕо ордук өйдүүр буолар. Эбэтэр буоллаҕына бу маннык кукольнай театры көрдөрүөххэ сөп холобур. Бу саха дьоннорун төрүттээбит саха саарын тойон турар көрөргө курдук. Кини хоонньуга сытар холоонноох доҕоро Адьына Сиэр Хотун. Маннык макет оҥоһуктары көрдөрөн кукольнай театры эбэтэр хайаан мэһийэн оҥорторон, уруһуйдатан кэпсээтэххэ оҕо өйүгэр олоҥхо ордук тиийимтиэ буолар. Олоҥхону истэн улааппыт оҕо бэйэтин норуотун тылын-өһүн, үгэстэрин, кини сөҕүмэр күүстээх баай уобарастарын билэр буола улаатар. Сахалыы саҥаны билэ-истэ үөрэммит оҕо кэнэҕэски даҕаны үчүгэй киһи буола улаатарыгар саарбаҕа суох дии саныыбын мин. Орто дойду олохтонно, уйгу быйа олоҕурдун, алаас сыһыы мунаан, хороҕор муоста үксээтин, Күөххонуу тухары сыспай сиэллээх элбээтин, Уйгу быйаан олоҕурдун, дом, дом и дом. Аал уоту оттунуҥ, ураһа диэни иччилээн, төрөтөр оҕону биһиктээн, иитэр сүөһүнү күрүөлээн, үс саханы үөскэтин, түөрт саханы төрүттээн, дьоллоох доруобай буолуҥ, дом, дом эҥэ дом. Адьас анараа сиксигэр, туруу-бараа дойду туналыйар туоһахтарыгар баҕатыыр үөскүөх буойун олохсуйуох, улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Ол толоон Улай киинигэр ураһа дьиэлэнэн эриэн тойон оҕонньор, Эбириэлдьин хотун эмээхсин ыал буолан ыыр үктэн бур-бур-буруо таһааран байан-тайан олорбуттар, биир хомойордоох эбиттэр. Оҕонньор кэл чэйдиэх Быйыл атта үүнүүһүк сүөһүлэрбитин өлбүтүүһүкпүт. Бөөлүүн бэрдикти түүнү түөһээтим. Арааһа туох эрэ үчүгэй сонуну истээри гынным быһыыта. Кэтэһэн-кэтэһэн илин астара эрэмэстиэрин саҕана көхсүнэн охсуллара көмүс долгун көҕүллээх, олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо ол оҕо биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн омуннаахтык улааппыт, үөскүлэҥник үүммүт. Ол улаатан иһэн биир сарсыарда кырдал хонууга кылыйа оонньуу сирбэ далайга сөтүөлүү оонньуу баай хара тыаҕа мастардыын туста барар. Баран үөһээлээн да көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ биллибэккэ-көстүбэккэ сытан симэлийэн хаалбыт. Аайайбын, ыйыйбын, оҕобут сыыһа ханна баран хаалбытый? Оҕонньордоох эмээхсин улахан аһыыга ылларбыттар, аһыыр астара ас буолбатах, утуйар уулара уу буолбатах дириҥ аһыыга ылларбыттар. Ол олордохторуна биир үтүө күөнү ат туйаҕын тыаһа хабырҕаччы сиэлэн кэлэн ураһаларын иннигэр тохтуу биэрдэ. Уоллара илэ бэйэтинэн бу киирэн кэллэ. Уоллара ийэлээх аҕатын иннигэр киирэн бу курдук тойук туойа турда. Аал лук мас аллара көрдө, арыы ырыттахпына, тохсус халлаан үрдүгэр олохтоох үрүҥ аал тойон ыйааҕынан кэлэн ыҥыран истэн, тоҕус түүннэххин урааран, үс түүннэххин өлбүт мэҥэ уутугар сытыылатан, тоҕус Сылайбыт сындаарынаата, тостубат уҥуохтаата, тохтубат хааннаата, эмньик кунунаттаах Эрчимэн Бэргэн диэн аатынан Орто дойду улуу бухатыынан оҥордо! Уруй айхал! Уруй айхал! Уруй айхал! Инньэ диэн баран биһи киһибит тиитинэн тулааһыннаах моҕол ураһатыгар киирэн утуйан хаалла. Ол утуйа сыттаҕына омуннаах холорук түстэ, ону кытары аллараа дойду абааһыта Суура бухатыыр илэ бэйэтинэн бу тиийэн кэллэ. Чуп-чаап, чыл-чалыр, элбэҕи да эргийдим мин, эгэни да көрдүм мин, ол тухары маннык турар сирэйинэн искэн уҥуохтаах айыы бухатыыры адьас көрбөтөҕүм, күн сирин көмүскүүргэ айыы дьоно чылгыга кырдьык да сөптөөх киһи төрөөн үөскээбиттэр эбит. Инийэхэ араат мохсоҕол илдьэ тыытар, чаҕыл кулут буоллун дии, буолуммат буоллаххына ийэҥиттэн хахта син биир ыҥырыа. Ким кэпсии турар диэтэргин чуура бахатыыр диэммин. Онуоха биһи киһибит омуннаахтык өһүргэннэ, ойон тахсан батыйатынан куһуйбахтаата. Онуоха Чуура куттанан, кэбис бэйэҕит кэпсэтин, Аараттан мин тугум кыһалҕата диэтэ. Араҕастаабыттарын кэнниттэн сытыан дуо, баран ирдэһэн көр, ирдээбитин иннигэр тосхойдун. Саалаахтан сыныма, охтохтун охтума. Бу икки ардыгар биһи киһибит араат мохсоҕол алааһыгар бу тиийэн кэллэ. Икки бухатыырдар көрсүһэ түһээт, сарын-сарыннартан кимэн киирсиһэн бардылар. Айыы сирин аармыы хатыырдара этэр тылбын сэригээн истиҥ, эрчимэн бэргэн кыыһырбыккын сыларыт, уордайбыккын уҕарыт, атаах уол албын тылын итэҕэйимэ, бэрэ уоскуй оргуй наһай маныма, Атаах уол өлөрөн албан аатын ылыан суоҕа, ким кэлэн кэпсии турар диэтэргит, хаачылаан коо диэммин. Бу кыыс тылын биһи киһибит сөбүлүү иһиттэ. Кырдьык да, атаах уолу өлөрөн албын аатырары биллибэт дии санаата. Аттынан бэргэ араат махсаҕал өйдөнөн кэлбиттэрэ, хаачылаан куолара суох эбит. Бухатыырдар ааччылаан куону быыһыы аллараа дойдуга аттаннылар. Аллараа дойдуга баар буола түстүлэр. Бухатыырдар кимэн киирсиһэн бардылар. Ый 30 хонук киирбиттэр да ким да иннин биэриэх буолбатах. Ол да буоллар Орто дойду бухатыырдара син кыайдылар. Хаачылаан Куону аллараа дойду абааһытыттан быһаабыт үөрүүлэригэр бар дьон уруйдаатылар. Эрчимэн Бэргэн үйэлээх аҕата үөрэ-көтө көрүстүлэр. Уруум алааһын тэрийэн бар дьоннорун аһаттылар. Уруй айхал! Уруй айхал! Манна буолла үөрүү өрөгөйө. Олоҥхоһуттар олоҥхолоотулар, ырыаһыттар ыллаатылар, чабырҕаһыттар кэпсээтилэр, үҥкүүһүттэр үҥкүүлээтилэр. Кус быһый тустуук дьоннор күөн көрсөн көрүлээтилэр, мас тардыһан мадьыктастылар, хара баттаһан адьыктастылар. Үөрүү өрөгөй үксээтэ.